أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь Дела хьахош болу зударий, Дела хьахош болу къонахий цхьаьна хьахабо. ТӀаккха: بسم الله الرحمن الرحيم. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Дела хьахош болу зударий, къонахий, Дала а царна гечдар кечдина ша, царна ялсамане йоккха ял кечйина ша боху. ТӀаккха, масала, зударех Дела хьахош болу нах, зударех Делан гергара нах, тӀаккха зударех даржехь совбевлла болуш болу нах хилла техьа аьлча, цара бусалба динехь пайда бина техьа аьлча, цара баккхий пайданаш бина. МуӀазатул Ӏадавият бохуш йолу табиӀинех йолуш цхьа зуда, Дела реза хила цунна, денна буьйсанчохь 600 ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо. Шен цӀийнда, кӀанти гӀазотехь дӀакхелхина а йолуш, шен цӀийнда дӀакхелхинчул тӀаьхьа шен мотт хьа а баржийна, оцу меттахь йижаза, тӀаккха 20 шо хан дӀаяьлла а хилла цунна. 600 ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо, ша Ӏуьйренга яьлча, хӀара де хила мега-кх ша дӀакхелхар йолуш долу де олий Ӏибадат дора цо, ша суьйренга яьлча, яра буьйса хила мегара-кх ша дӀакхелхар йолуш йолу буьйса олий Ӏибадат дора цо. Ша дӀакхелхачу хенахь цӀа йоьлура иза, тӀаккха йоьлхура иза. Хьо цӀа ела ма йоьлу, тӀаккха елха ма йоьлху аьлла хаьттича, и шена дуьхьал веана волуш волу шен цӀийндай, шен кӀант хьагича, елало ша, элира цо. Тахана дуьнен чохь ша Дела хьахорах хӀинца дӀакъаста йоллу-кх ша аьлла, и дага а догӀий, цу марзонах къаста йоллу-кх ша олий, дага а догӀий, йоьлху-кх ша, элира бара. РабиӀатун Ӏадавият бохуш хилла цхьа эвлаяъ, Дела реза хила цунна. РабиӀатун Ӏадавият шен марчо сужудехь леладеш, цу тӀехь ламаз деш хилла цо, 1000 ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо денна буьйсанчохь. ТӀаккха Далла сужуде яханчу хенахь бӀаьрг эрза Ӏоттабелла хилла цунна, шена Ӏоттабелла, ца Ӏоттабелла а ца хууш, оцу тайпана бӀаьргана зе хилла а хилла цунна, Дела везар марзонех юьзна а йолуш, Дела хьахор марзонех юьзна а йолуш, оцу тайпана Делан гергара а хилла иза. И РабиӀатун Ӏадавият, ша и 1000 ракаӀат ламаз дина яьлча, Деле доӀа деш хилла цо: «Везан Дела, ахь шена ял кечйина ялахь ялсамане, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматех болуш болу, Ӏеса хилла болуш болу нахана дӀалохьа иза. Везан Дела, ша хьоьга доьхуш дерг цхьа хӀума ду-кх, Везан Дела, кхана къематдийнахь хьо цӀа гойтахьа шена», бохуш йоьлхура иза. ТӀаккха Дела гора, оцунна вай куц хӀотталур дац, амма ийман диллина болчу нахана кхана къематдийнахь декъала хиллачу нахана гур ву аьлла иза. Веза хилла волчу Дала пайда бойла вайна, тӀаккха ша хьахорах, ша везарехь Дала сов дохийла вай. Маймунат бохуш хилла кхин а цхьа Делан гергара стаг. РабиӀ бин Хусайм бохуш волу цхьана Делан эвлаяъ, и РабиӀ бин Хусайм Ибн МасӀуд доттагӀа а хилла иза, тӀаккха цхьана а буьйсанчохь дӀа ца вуьйш Далла Ӏибадат деш хилла-кх цо. Цуьнан йоӀас элира бара цуьнга: «ХӀай сан да, Дала эггара халкъалахь вазвинарг мила ву дийцахьа шена», аьлла. «Эггара Дала халкъалахь вазвинарг элча ву хьуна», элира, Ӏалайхиссалату вассалам. «Дала вазвина волуш волчу оцу элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, вижахьа тховса дӀа», элира бара цо шен дега. РабиӀ бин Хусайм элира: «Везан Дела, со тховса дӀавижа шовкъе ваций ма хаьа хьуна, суна хьо дукха везий ма хаьа хьуна. ХӀетте а хьуна дукха везначу хьан элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавижа-кх ша», аьлла, дӀавижира бара иза. ГӀенах Дала хаам бира цуьнга: «Ялсаман чохь хирг йолчу хьайн хӀусамнана Маймунате хьажа лууш хьо валахь, Басратехь ю хьуна иза, цига хьажа ваха мегар ду хьуна», аьлла. Ша са хуьлуьнга ваьлча, шен говр южа а йоьжна, Басрате вахара иза. Басрате дӀакхаьчча, нахе хаьттира цо иштта: «Маймунат бохуш цхьа а зуда евзий шуна?» аьлла. «Цхьа хьераяьлла Маймунат ца юьйцу ахь, иштта цхьа хьераяьлла Маймунат ю кхузахь», элира бара наха. «ХӀун до цо хьераяьлла?» аьлла, хаьттира РабиӀ бин Хусайм. «Иштта окху эвлашна жа дажош ю иза, ша жа дажийна а яьлла, оцу балхах ша паргӀат яьлча, ша баттахь хьаэца долуш долчу алапенах, тӀаккха хурманаш а оьций, окху эвлахь болуш болчу, гӀийла а, миска а болуш болчу нахана и хурманаш дӀайоькъу цо, хӀора буьйсанна шен цӀийнан тхов тӀе а йолий, иштта цхьа шера тхов хилла иза, ткъа иштта цхьа вахтаьхьна хӀусамаш хилла уьш, оцу шен цӀийнан тхов тӀе а йолий, мохь бетта-кх цо, Дела шена веза бохушверг дӀа муха вуьжур вара, Дела веза бохушверг дӀавижа мегар ма дацара бохуш, мохь бетта цо, тӀаккха иштта и зуда юй те ахь юьйцург аьлча, и аша хьан юьйцуш йолу стаг ма яц хьераяьлла, иза муьлхачу агӀор ю аьлла, хаьттира РабиӀ бин Хусайм. Иштта оцу агӀор хуьлу хьуна иза аьлла, цига тӀаьхьа вахара иза. ДӀатӀекхаьчча, деша жа дара, жа гондахь лелаш берзало яра, йина шен михьраб йолуш, цига чу дӀахӀоьттина даш ламаз а долуш лаьтташ Маймунат яра. Иза ламазах паргӀат яллалц собар а дина, шена уллехь лаьтташ стаг ма хаа веллехь, ламаз дерзийра Маймунат. Дела реза хила цунна, Ӏибадатах паргӀат елира иза. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Маймунат, элира РабиӀ бин Хусайм. Хьуна а хуьлда Делера салам-маршалла, хӀай РабиӀ бин Хусайм, элира бара Маймунатас. Дела реза хуьлда царна массарна а. Хьуна сина хиира ша РабиӀ бин Хусайм вуй, элира цо. Ша тасбихь даш ю хьуна оцу Далла, элира Маймунатас. Цхьана а буьйсанна чохь Далла Ӏибадат деш дӀа ца вуьйш волуш волу хьо, шен элчанна дуьхьа дӀа а вижийна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамани чохь хир йолчу хьайн хӀусамнана Маймунате хьажа лууш хьо валахь, Басратехь ю хьуна, ваха мегар ду хьуна аьлла, и хаам хьуна биначу оцу Далла тасбихь даш ю-кх ша, элира бара. Яра жай берзалой ма чӀогӀа тайна хьан аьлла, хаьттира РабиӀ бин Хусайм. АллахӀаца хьан дог тайначул тӀаьхьа йорш тарна баш батамаш болуш болх бацара, элира бара Маймунатас. Къуръанах цхьаъ дешахь, хьан Ӏанаре ладогӀа шовкъе яра-кх ша, элира бара Маймунатас. Дела реза хуьлда цунна. ДӀаволавелира РабиӀ бин Хусайм, Дела реза хуьлда цунна, Бисмиллахир-рахманир-рахим, Я айюхал муззаммил бохуш долу и сурат дӀадолийра цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунга Дала хӀай дӀахьарчвелларг боху цу меттехь. Вахью доьссинчу хенахь хорш еана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе хӀума хьарчае шена аьлла, тӀе хӀума тесна хилла цо. ТӀаккха цу меттехь аьлла ду цунга хӀай дӀахьарчвелларг аьлла. Цигара и аяташ деша иза ма волавеллехьа, Дела везар марзонах шовкъ еана, еттаелла йолаелла йолуш йолу Маймунат, 12-гӀа, 13-гӀа аяташка охьакхечира иза, Ӏазап дуьйцуш долу аяташка охьакхечира иза, жоьжахати юьйцуш, жоьжахатин зӀаьнарш юьйцуш, тӀаккха жоьжахати чохь болуш болу къаьхьа хила болу стом буьйцуш, цу меттехь долуш долу оцу аяташка охьакхаьччи, елира бара Маймунат охьа а кхетта. Дела везарх дӀакхелхина хилла иза, Делах кхерарх дӀакхелхина хилла иза. ТӀаккха дукха хан ялале нах тӀе а баьхкира и дӀаяхьа. Я дӀакхелхиний шуна мичара хиира, элира РабиӀ бин Хусайм. Ша дуьнен чохь йолчу хенахь даиман доьхуш яра яра, хӀай везан Дела, оцу РабиӀ бин Хусайм бохуш волчу оцу хьан гергарчу стеган когашкахь де ахь сан валар бохуша, даиман доьхуш яра яра, хьо кху махка ма веанехь хиира тхуна, кхунна Дала доӀин жоп деллий, элира бара. ТӀаккха иштта Делан гергара нах, зударш хилла болуш болу Делан гергара нах, вай мел бийца а бийца дукха а болуш, Делан эвлаяаш хилла, тӀаккха зударш, масала, деш долу Ӏибадат, тӀаккха иза дай хета мегар дац. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-маръату салихьату хайрун минад-дунья ва ма фиха». Дика хила йолуш йолу зуда окху дуьненал а дика ю иза, окху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а дика ю иза. Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлчи, зудчо, дика хила йолуш йолу зудчо пайда дукха бо цо. Делах кхоьруш йолу зудчо пайда дукха бо цо. Дела хьахош йолу зудчо